Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 16 pan 21 ciang. Nitak hong tun ciangin a nungzuite tuili ah paisuk uh a, kunkuangah tuangin Kapernaum khua lamah a pai uh hi. Tua hun in khua mial ta a, amaute kiangah lah Jesu a tung nai kei hi. Huih nakpi-in nung ahih ciangin tui a kilok hi. Amaute in tai thum tai li bang a hot khit uh ciangin gunkuang lam manawhin Jesu tui tungah hong pai mu uh a, a lau mahmah uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Keimah ka hi hi, lau kei un," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute zong lungdamin gunkuang tungah amah a tuangsak uh hi. Gunkuang in amaute painopna mun thakhatin a tun hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.